UNomfundo ebeyinto emanzandonga, ekhaliphile, intombazana ezithandayo. Ekuhlaleni bemncoma isimilo nentlonipho kule nzwakazi. Kumatikiletyeni waphuma ngezilwengiso egqwesile kwizifundo zakhe. Kaloku yena ebengayithandi into kawonkewonke kodwa namhlanje unesigulo sikawonkewonke. Impilo yasenyuvesi imtshintshile, uhlulekile uzimela, wazimela, amagumbi okufundela wazimela. Njengomakade ephila, sizo somzila wakhe. Kwa ootishala ebabona njengontanga yakhe, ebabiza ngamagama. Impazamo yakhe yaba kukulahla imbo ngophoyiyana. Uqale ngokukhwela inqwelo-mafutha ephila impilo kanokutsho, elala kwezimhlophe iingubo. Le mpilo ebeyiphila ndiyasola ibingaphambi kwakhe. Inqwelo-mafutha ezitshintshatshintsha ibingumnyhadala ungafunga kuye nabahlobo bakhe. Kwathini esuka naye emabangeni aphantsi esijongela phantsi ethi asimkhoni akhona amaNigeria kanti ulala sikoni namhlanje ezincwadini asimboni. Ungabona usapho lwakhe selufika luyomfanisa eyoba ziziyobisi. Iimali zemfundo zimkhabile, isikolo simchithile kanti nesisu sikhulile. Mna ndiyafuna ukuthi Unyawo olungxamayo luyayiphosa indlela. Okuza kalula kuhamba kalula. Ubofunda ukulinda.